Khristu sunga kong it thuzui nu le pa u le naute, Paska nipi thum ni tuni inah Pasian kammal i zakte tawmcik khat a background tawh i phawk ding i gen masa nuam hi. Lai Siangtho masa pen Sawltakte tangthu sung pan inah nungzuipi Peter i teci panna ahi hi. Lai Siangtho nihna ahih leh Peter laikhak masa sung pan kisim hi. Inah tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Cleopas le a lawmpa Jerusalem khua pan inah tai 7 kigamlatna Emmaus a kici khuaneu ah a ciah lamkalah Topa Jesu tawh kituakin Topa Jesu ahi lam thei lo uh a, tua laitak mah in Topa Jesu inah Lai Siangtho kammal a khiatnate hilhin genin a lungsim sukha mahmah inah a nih un ah lawm mahmah om laitakun Lai Siangtho khiatna a genpa Topa Jesu ahi lam thei lo hi. Ahi hang nitak an nekhawm a, an kuang umkhawm inah thu a nget uh ciang Topa Jesu inah khomun la-in balnen a lungdam ko-in thupha pia-in amaute a hawmtak ciang Topa Jesu ahi lam a mel a puam inah thakhat thu-in man thei uh a, tua laitak mah inah Topa Jesu pen amaute gel mai pan inah mang ziau hi. Lai Siangtho gelhpa inah, tuni Luka Lai Siangtho gelhpa inah nungzui nihte gelin Topa Jesu inah khomun balnenin amaute a piaktak ciang Topa Jesu amau tawh tonkhawm a, Topa Jesu in amau nek ding ama si le sa siangtho pumpi a piak lam a theih lian uh leh Topa Jesu pen mu nawn lo uh hi, ci. Tua pen tuni Lai Siangtho masa, Lai Siangtho nihna le lungdamna Lai Siangtho tomlak leng a tangthu pen tua dan inah kipulak thei. Tuni hih Lai Siangthote pan inah i phawk gige ding khat pen bang hiam cih leh, Topa Jesu kiangah hih nungzuipite nihten a gen uh kammalte, numeite han ah va pai-in Topa Jesu mu lo, vantung mite mu. Tua ahih manin tua numeite pen nungzuipite kiangah ciah kikin nungzuipi Peter, Simon Peter kiangah ko un ah, Peter zong han ah nungzuipi Johan tawh pai-in Topa Jesu kivuina hankhuk va en uh hi. Ahi hang ah Topa Jesu mu lo uh hi, ci. Vantung mite tawh kisai-in tuni inah Paska thu Lai Siangtho masa sungah nungzuipi Peter inah Nazareth khuami Jesu ci-in ah panin a gen mah bangin, tuni lungdamna Lai Siangtho sungah zong nungzui nihte gelin Topa Jesu tawh kiho-in, no bang thu kikum na hiam ci-in ah a dottak ciang, Nazareth khuami Jesu thu hi, ci ahih manin ah tuni-a i Lai Siangtho, lungdamna Lai Siangtho pen nungzui nihte in han a pai Maria Magdalena le a dang Mary-te vantung mi a muhna panin ah tangthu na sut uh hi. Inah vantung mite tawh kisai inah Paska hun tawh khuadak inah en lehang i phawk kik ding pen bang deih hiam cih leh, Thuciam Lui sungah vantung mite i cih pen kua hiam? Thuciam Lui sungah i zak pen vantung mite in ah Eden huan cing uh hi, ci. Adam le Eva-te mawhna bawl in ah Eden huan sungah a om thei nawn lo, mawhnei mi hong suahtak ciang Eden huan panin ah kihawlkhia, Eden huan kongkhak vantung mite in cing hi, ci. Tua pen vantung mite tawh kisai in ah i zak masak Pasian kammal zong ci leng kikhial lo hi. Lungdam mawl hun hong tuntak ciangin ahih leh vantung mite tawh kisai-in Tonu Maria kiangah vantung mi Gabriel kilangin Tapa Pasian Topa Jesu mihing suah nading thu va pulak hi. Maria in ah, kei pen Pasian silanu hi ing, na gen bangin kei tungah piang ta hen, ci-in Pasian sawltak vantung mite tung panin Pasian aw sangin, Pasian kammal ngai-in, Pasian khut sungah ki-apin Topa Jesu nu dingin ah amah kipumpiak hi. Misiangtho Joseph in ahih leh Maria pen naupai khin, nau nei khin cih a zak tak ciang, min daisak nuam lo, maizumsak nuam lo ahih manin ah maksim dingin ah ngaihsun hi. A mang sungah vantungmi in ah genin, lau kei in, hih numei nungak Maria in ta a neih pen pasal khat tawh a neih zawlta hi lo hi. Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian Tapa mihing suahna hong la hi. Ama min Jesu na phuak ding hi. Misiangtho Joseph in ah a mang sunga vantungmi hopihna tawh Pasian thu na mangin Tonu Maria na tenpih. Topa Jesu hong suah tak ciang zong tuucingte in ah vantungmite mu in, vantungmite in ah tuucingte mai-ah Pasian phatna la sa uh hi. Gloria in excelsis Deo. Van a sangbelna Pasian minthang ta hen, leitungah lungsim hoih lungsim pha nei mite tungah nopna om ta hen. Vantungmite in ah Pasian na phat uh hi. Naungek Jesu Herod kumpipa in ah that nuamin a zon tak ciang, vantungmi mah in ah Joseph a mang sungah gen kikin, tu-in ah naungek le a nu Egypt gamah paipih in. Vantungmite sawlna tawh Joseph in ah Maria le naungek Jesu pen Egypt gamah pemta, refugees in ah va pai uh hi. Refugee cih kammal Lai Siangtho sungah eite in ah i zakna ahi hi. Egypt gam panin hong ciah ding uh tak ciang zong vantungmi mah in Joseph kiangah a mang sungah genin, Nazareth khua hong ciah in. Topa Jesu pen tua hangin ah Nazareth khuami Jesu ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i zakna thu piang hi. Vantungmite i nasepna a zomah gen lai lehang, sun 40 zan 40 sehnel gamah thu ngenin antangin tui dawn loin Topa Jesu a om laitakin dawimangpa in zet a, dawimangpa zetna teng thuakin, a tawpna Topa Jesu in dawimangpa zo-in, dawimangpa ama kiangah a pai, ama kiang panin ah a paikhiat tak ciang, vantungmite hong pai-in ah Topa Jesu a nek ding a dawn ding pia uh hi, ci. Topa Jesu tawh kizomin ah vantungmite thu eite in ah tua bangin ah za lai hi hang. Tua ciangin a nungzuipi Nathanael tungah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, Nathanael, nang pen vangliatna na mu lai ding hi. Vantungmite hong tuaksuk hong kahto vangliatna pen na mittang mahmah in ah na mu lai ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na kamciam hi. Gethsemane huan ah Topa Jesu thu ngenin khualsate sitak bangin, siluang bangin a luan laitakin ah Topa Jesu pen a gei-ah nungzuipite khat in zong thu ngetpih zo loin ihmutsan un lusu ahih manin ah vantungmite in ah Topa Jesu hu uh hi, ci. Vantungmite in ah Topa Jesu tha pia uh hi, ci. Topa Jesu si-in kivui a, kumpi thuneite in han kongkhak khau tawh khin, tawh tawh kalin, sil tumin, a ni thum ni-in ah vantungmite in tua teng khempeuh phelkhia in, han khuk kongkhak suang pekpi nilkhia in, Topa Jesu pen vangliatna tawh sihna panin ah hong tho hi. Maria Magdalena te in ah han ah a va pai uh tak ciang, han khuk sungah vantungmite na mu uh hi. Note in kua zong na hi uh hiam cih ka thei uh hi. Amah hih takah om nawn lo hi. A nungzuite kiang pai unla va gen un, Galilee gamah i kimu kik ding hi, ci. Tuni nungzui nihte in ah, ka numeite uh pawlkhat han ah pai-in Jesu luang sathau nuh dingin a va pai uh leh amah na om nawn lo hi. Tua tangin ah vantungmite mu-in Jesu luang a kitunna puante pen a khekhawn tawh a khat, a lukhung a khat khepsa in a om a, vantungmite bek tawh kimu hi, ci. Tuni-in ah vantungmite tawh kisai-in tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah mun khat bekah a pha hangin ah tangthu tawh i sut tak ciang, ei RC thuzuite in thunget i man sialsial in ah, kei hong kem ding a Topa Pasian sawl vantungmi aw, ngaihsut hoih in guan inla, sun le zanin hong cing kem ta in, ci-in ah hong kem vantungmi kiangah thungetna tawh i thungetna khempeuh a khum a mansak den hi. Paska thawhkik pawi hun ahih manin ah tuni-in vantung mite le kei kikoici zop ka hiam? Hong cingkem vantung mi le kei kikoici omkhop ka hiam cih pen tuni-in ah i mat kik theih ding i upna tawh kong phawksak nuam hi. Bang hiam cih leh tuni-in ah bangci i hiam cih pen tawmkhat kong pulak nuam hi. Bangci i hiam cih leh om miumeu hi hang. Maw taw, om miumeu. I gei-ah vantung mite om lam pen phamawhsa lo, awlmawh lo. Hong cingkem vantung mite i neih lam zong pen kisamsa nawn mai kei leng kilawmsa mai kei bang. Ei a si pawlkhat bang pen kuaman hong mu kenteh, kuaman hong thei kenteh cih lungsim ngaihsutna tawh bangci i gamtat laisia pen hong cingkem vantung mi zong a deih lo, kisam a sa lo. Pasian in hong mu hi, Pasian in hong thei hi cih zong pen a um nawn lo. Ka sep khempeuh kei bekin thei ding, ka sep khempeuh kei bekin ah ciamteh ding, ka sep ka bawl khempeuh pen kuamah musak lo ding, kuamah theisak lo ding ci-a ngaihsutna tawh gamta in nungta ahih manin, tulaitaka ei RC thuzuite i lungsim puakzia pen Khristiante i lungsim puakzia tawh kibang nawn lo hi cih pen hih munah hong kilang hi. Hong cingkem vantung mi kisamsa nawn lo. Hong cingkem vantung mi om lam phawk nawn lo. Pasian in hong mu hi, Pasian in hong thei hi cih zong deih nawn lo a, tulaitakin ah ei khangthak RC-te pen ngaihsutna tuamtuam tawh a nungta i hih manin, tuni-in ah kua tawh kibang ding i hi hiam? Tuni-a nungzuipi nihte tawh i kibang kha mai tam cih pen ngaihsut huai ka sa hi. Tuni-a Lai Siangtho sunga nungzui nihte Topa Jesu tawh tonkhawm a, Topa Jesu tawh kihokhawm napi-in Topa Jesu ahih lam tel lo hi ci. Hih nungzui nihte in ah Topa Jesu ahih lam a tel loh nading a hang thu tampi tak om hi. Masa penpen in ah tua thu tampi lakah khat pen Topa Jesu tawh a kimuh kik ding uh lau mahmah uh hi. Bang hangin a lau uh hiam cih leh amau pen Topa Jesu taisan, Topa Jesu nungzuite cih a kitheih ding uh lau a bu. A siapa uh pen kimanin, kisatin, kivuai-in, a man loin thu kikhen a, singlamteh kipuasakin, singlamteh tungah kithat hi. Tua ahih manin ah thokik hi cih thu, ahih kei leh hankhuk sungah a luang om lo hi cih thu a zak uh tak ciang nungzuite pen patau mahmah uh hi. Bang hang? En ama nungzuipi hi gek uh, mite in dot tak ciang a thei lo kineih. Ama nungzuipi hi napi-in ama nungzuipi dana gamta nawn lo. Mite maitang zahtakna tawh, mite launa tawh nungzui khempeuh in pen Topa Jesu taisanin, Topa Jesu nungzuite hi uh teh ci-in ah a phawk a theite in va dong kha leh zong a za lo kinei un, a thei lo kinei un, Topa Jesu tungah bangci tisa nei nawn lo. Bek tham loin ah amau i lamet dana Topa Jesu in sem lo, bawl lo ahih manin ah nungzuite pen lau la lau kawm, la kisuang kawm, maizum kawm in ah bang lungsim nei lai uh hiam cih leh lungkia in ah, lungneu in ah om lai uh hi. Lungkia in, lungneu in nungzuipite a om laitak uh ahih manin ah a gei ua Topa Jesu pen Topa Jesu ahih lam thei lo hi ci. Tuni-in ah hih nungzuipi nihte i background, maw taw, psychological background, a lungsim puakzia uh, a sutdan uh, a zia a tongte uh pen tuni-in ah eite in man kik a ngaihsun lehang, hih nungzui nihte pen lungkia mahmah uh, lungneu mahmah uh. Tua ma-in ah amau pen Topa Jesu nungzuipi ahihna panin ah tolh a kia a, Topa Jesu a taisante, Jesu nungzuite hi uh teh, Kapernaum khua hong mu ung, Nazareth khua hong mu ung, Tabor mual kim tengah hong mu ung, a cih uh tak ciangah zong nungzuipite in bang ci? Mi khial hi kha nu teh, ko pen Nazareth khuami Jesu i nungzui hi kei ung ci-a a nialte uh ahi. Peter bang pen, nang Jesu nungzui hi lo na hiam ci-in ah kidong tangtang a, aman zong a thanei zah mah tawh a hih zawhzah mah tawh kiciam lianga Topa Jesu nungzuipi hi keng ci-inah zuau a phuakpa ahi. Tua a cih ni-ah, tua dan a cih ni sungah nungzuipite pen Topa Jesu a muh ding uh kisuang mahmah, Topa Jesu tawh a kituah kik ding uh lau mahmah. Bek tham loinah amau lamet dana Topa Jesu in sem lo, amau deih dana Topa Jesu inah bawl lo ahih maninah lungkia mahmah uh, lungneu mahmah uh. Tua pen Paska thawhkik pawi i sanlah nading, sihna pana a thokik Topa Jesu i biak theih loh nadinga hong khaktan, hong nawngkaisak lungsim ngaihsutna le mihingte i lungsim deihnate hi ci. Tuninah nang le kei zong thawhkik pawi a yahta khansa thei lo, Paska thupitna tu dongah i upna tawh man thei lo i cih leh tua thu teng tawh a kituak vive ngaihsutna nei, deihna nei i maninah ei pen tu dong mah inah nungzuipite mah bangin lungkia a, lungneu a, Topa Jesu tawh i kimuh ding a laute, Topa Jesu tawh i kithuah ding, amah tawh i tonkhop lam a phawk lote Khristiante kisuak hi ci. Tua hi manin tuninah eite in Lungdamna Lai Siangtho sung paninah Topa Jesu in bang hong ci hiam? Topa Jesu inah bang hong ci hiam? Tuni Lai Siangtho sungah i zak pen Topa Jesu kammal dinginah cian mahmah hi. A nungzuite pen mihaite aw ci hi. Topa Jesu inah mihaite aw ci. Bang hanginah Topa Jesu inah a nungzuite tua banginah ko zenzen hiam? Topa Jesu inah a nungzuite bang hangin tua banginah tai zenzen hiam? Mihaite aw cih kammal i khiatna, Pasian kammal tuninah lungngaih ding ka deih hi. Pasian mai-ah nang le kei mihaite hi. Pasian i lim le vangah, vang mai-ah nang le kei pen mihaite hi. Bang hanga mihaite hi hiam? Nang le kei Pasian hi lo. Pasian pen Pasian. Pasian i cih pen vang a nei bek hi lo. Vang a lian bek hi lo. Pasian pen vangliatna khempeuhte i phungpipa, vang khempeuhte i kipatkhiatna. Tua Pasian mai-ah nang le kei pen mihai tawh kibangte. Tua Pasian i muhna ah nang le kei pen a hehpihhuai mahmahte cih pen hih Lai Siangtho kammal inah hong theisak na hi kik hi. Tua manin tuninah i upna tawh gen ni ci leng, Pasian mai-ah kei kua ka hiam? Pasian mai-ah ei kua i hi hiam? Mipilte maw, mihaite maw? Tuninah kiniamkhiat a i upna tawh i pulak ding pen bang, kei pen Khristu Topa mai-ah, i biakpa Pasian mai-ah, Kha Siangtho Pasian mai-ah kei pen mihai, mimawl khat ka hi hi. A hang pen kei Pasian hi lo. Pasian in ama lim le mel sun dinga hong bawl bel hi mah. Ama hong piak hu tawh nuntakna a nei bel hi mah. Ahi hangin ah kei pen Pasian hi lo. Tua kawmkalah mawhneisa i nute sung panin piangin mawhnei mi in ah suak i hih manin, tua mawhna i vang, tua mawhna i gu pen i kituisawp khit hangin i sungah om lai manin, ei mihingte pen mawhnopna lungsim a neite kici lai. Concupiscence. I cisa ngiat in bangci, mawhna bawl nuam. I cisa ngiat in ah mawhna pen suailan zaw. Addiction to sin. Aya, i cisa in ah mawhna pen suailan zaw. I cisa, i ci lu in ah mawhna pen hup zaw. Tua zah dong a ei pen bangci, a thanemte i hih manin ah Pasian mai-ah ei pen mihaite hi hang kici. Kha thu Pasian thu ah a khiatna pen laitan tawh pilna siamna ah bangmah thei lo a ci lo zaw in ah Pasian le ei mihingte pen bangci, kikhai lua. Ei le Pasian pen bangci, liangko kikim ci bang om thei lo. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah ei pen a kiniamkhiat dingte hi zaw hi hang. Pasian i lim le vang sungah eite pen lungsim kiniamkhiat a, a nungta dingte hi zaw hi hang. Tua pen mihoih suah nang step 1 kici hi. Pasian mai-ah mi siangtho i suah theih nadingin kiniamkhiat a, i hihna i pulak ciangin galkhat suanto a, Pasian tanu tapa suah nang lampi a zui hi pan hi hang. A zenzen in ah i mawhna pulak nuam lo, mawhnei mi i hih lam wunkhan nuam lo, pulak nuam lo, i thanemnate, i kicinlahnate a thei lo kinei a, kiliatsakna lungsim tawh, kiphatsakna lungsim tawh i om tete le zong Pasian mai-ah tua tengin bangci ei pen mihoih hong suaksak tuan lo hi. Pasian mai-ah a siazaw a, a gamta, a cikziat huai a, a nungta hong suaksak zaw hi. Tua hangin ah Topa Jesu in ah mihaite aw cih kammal hong pulak ahi. Tua ahih manin tuni-in ah hih Lai Siangtho kammal tawh Pasian mai-ah i omzia ding i mat theih kul hi. Pasian i biak dan ding hong hilh kammal zong ci leng kikhial lo hi. Tuni Lai Siangtho sungah hih nungzui nihte in ah Topa Jesu kammal hi, mihaite aw cih tak ciang koici dawn uh hiam? Nang kua kisa na hi a? Nungzuipite in dawng lo uh hi. Nungzuipite in tua bangin ah sel kik lo uh hi. Nang bang kisa na hi a? Ko mihaite nong cih. Nang kua kisa na hi a? Ko mihai nong cih suai, nong cih dek suai. Nungzuipite in dawng lo uh hi. Tuni-in ah ei teng tua bangin kici leng, maw taw, pawlkhat bang pen a nuak zo ding, maw taw, pawlkhat bang pen a nuak dan zong pen she taka a nuak ding, maw taw, bawng nuak, sial nuak banga a nuak ding, sawn leng la pai lo ding, kai leng la pai tang lo ding, maw taw, om miumiau ding hi zen hi ve. Tuni Lai Siangtho sungah a lamdang mahmah ka sak pen nungzui tegel in Topa Jesu kammal a zak uh ciang en gek a, maw taw, a khut tum uh zial a, a khut mek uh tawh kawk a, nang kua kisa na hi a, nang bang kisa na hi a ci-in ah Topa Jesu dawng kik lo hi. Topa Jesu pen sel lo hi. Tua pen lamdang ka sa mahmah hi. Topa Jesu ahi lam la thei lo, ahi hangin ah Topa Jesu pen dawng kik lo hi. Tua laitakin ah a lungtang sungah bang piang? Topa Jesu i gen Pasian kammal a khiatnate in a lungsim uh sukha mahmah hi ci. A khiatna tua hi. Mihaite aw ci-a a gen pen heh lo a, dawng kik lo a, thuk kik lo a, nungzui nihte a om theihna a hang pen bang? Topa Jesu in ah a lungsim uh lawngkha, a lungsim sukha. Tua ahih manin ah a nih un bang ci? Topa Jesu kammal tawh heh lo uh. Topa Jesu kampau tungah kiphatsakna lungsim tawh dawng kik lo uh hi. Pasian kammal i zak dan, Lai Siangtho kammal i san dan hih munah hong kilang ci leng kikhial lo hi. Pasian kammal ken koici sim kei hiam? Hih teng pana hong kitangko Lai Siangtho masa, Salan dawngtawina, Lai Siangtho nihna le Lungdamna Lai Siangthote mitphe lo liangin, lungsim khuadak loin ka lungsim kongkhak hong a, Pasian aw a ngai, Pasian kammal a za i hi hiam? Tuni-in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in hih nungzuipite nih pen limphatakin ah hopih in, limtakin ah thu kuppih in, limphatakin ah ama thu le la sinpiah, hilhcianna pia hi. Tua bangin ah hilhcianna gen ahih manin ah a nih un ah bang ci? A lungsim uh lawp mahmah in, nuamsa mahmah in, kipak mahmah in, lungdam mahmah in, lungkim mahmah in ah Topa Jesu in ah amau pen tha pia hi. Topa Jesu in ah tua panin ah bang tawh vak lai? Ama pumpi, siangtho pumpi nesakin Topa Jesu in ah amau sungah a nungta Honpa Gumpa hong suak hi. Tua ahih manin tuni-in ah thuzui nu le pa u le naute, Missa biakpiakna kei koici bawl ka hiam? Missa biakpiakna kei kikoici hel ka hiam? Missa biakpiakna sungah kei pen koici bangin Topa Jesu in ah hong hopih hiam? Topa Jesu si le sa, siangtho pumpi koici nek ka hiam? Tuni-in ah, tuni Pasian kammal in ah Missa biakpiakna thu a thak a ngaihsutna thak tawh i tel theih nadingin ah hong deihsak na hi kik hi. Tulaitaka hih America minthang mahmah thuzuite sung pana a pil mahmah Scott Hahn a kici pa in ah tuni a lungdamna Lai Siangtho a khiatna, nungzuipi nihte a lungsim uh Topa Jesu in koici lawn hiam cih a sinpiakna koici gen hiam cih leh, Missa biakpiakna sungah Pasian vangliatna thupha pen guahzu bangin ah hong zu ziahziah kicing mahmah hi ci. Tua pen Missa a ngai nang le kei, eite khempeuh in Missa ngai dingin kikoici thawi i hi hiam? Tua tungtawnin ah Missa biakpiakna sungah hong luangkhia thupha pen i sandan kibang lo hi ci. A zenzen in ah Missa biakpiakna sungah biakpiakna bawl dingin ah kithawisa, limtakin kigingin Missa biakpiakna na bawl leh zaza Missa biakpiakna thupha na ngah ding hi ci. Ahi hangin ah bung le benga kikhawm a, mataw, lusu lai, mataw, khuadak lai, na phone toktok lai, vantung panin ah a dim hangin thupha hong luangsuk ta zongin nang a ding pha lo, nang a ding om thei lo hi. A hang pen bang, nang lam panin ah bangmah kiginna om lo, nang lam panin ah bangmah kithawina om lo, nang lam panin ah bangmah veina nei lo, na bil lah hong lo, na lungsim kawngkhak lah hong lo, mataw, hih kawma leisekte tawh kibanga biakinn sungah om lel. Tua hi manin ah vantung panin ah a kicing mahmah thupha guahzu bangin ah a zu phial zongin nang pen bangci, bangmah ngah loin Missa biakpiakna a mansak thei ziau na hi hi. Misiang, theologian hih taka America minthang mahmah Scott Hahn i laibu sungah, ama i hilhna sungah tua bangin ah tuni-a Emmaus khua a ciah nungzui nihte tawh kisai a hilhna tua bangin ah na pulak ngiat hi. Tuni-in ah thuzui nu le pa u le naute, kei Missa sungah kikoici thawi, tuni Missa ngai dingin kei zan nitak pekin ah kei bang kiginna nei, gentehna in. Zan nitak pekin ah tuni Nipi ni Missa ngai dingin, Missa biakpiakna bawl dingin ken bang hih khol ka hiam? Zan nitak pekin tu zingsang ka thawh phetin tuni-a Missa a dingin ken bang sem ka hiam? Kei bang kiging ka hiam? Kei kikoici thawi ka hiam? Tua pen tuni Missa biakpiakna sungah Topa Jesu in ah a kicing zaza hong piak ding thupha pen zaza a sang ding pawlkhat om ding a, malkhat zong ngah lo a a ciah kik ding zong pawlkhat om ding a, bangmah thei mel lo in ah a ciah kik ding zong hih sungah pawlkhat om ding. Bang kilamdang hiam? Topa Jesu kibang napi in, a thupha kibang napi in, a ngah om a, a ngah lo om, a sang om a, a sang lo om cih pen tuni-in ah i lungsim, i lungtang kibang lo cihna ahi. Lawpna kibang lo, lunggulh dan kibang lo, vei dan kibang lo, thupi sak dan kibang lo, zahtak dan kibang lo, pibawl dan kibang lo, manpha sak dan kibang lo. Tua tungtawnin ah khat le khat pen Missa biakpiakna sungah thupha i san dan kibang lo hi ci. Ei in ah kibang i sak pawlkhat om hi. Kibang i sak pawlkhat om hi. Tua kibang i sak pawlkhat pen bang hiam cih leh, ka mai-a tupa le ka gei-a tute hi ta leh, ka nunga tute hi ta leh, bang kilamdang? I vekpi in kibang lel ang e. Amah zong na sem, kei zong na sem. Amah zong nai tha sang, kei zong nai tha sang. Amah zong refugee tawh pai, kei zong refugee tawh tung. Amah citizen ngah ta, kei zong citizen ngah ta. Kei zong inn lei, aman zong inn lei. Aman zong mawtaw nei, ken zong mawtaw nei. Amah zong khua le tui beh le phung nei, kei zong khua le tui beh le phung nei. Tua dan nengneng teng kibangsa lelin, thuktaka na khempeuh pen ngaihsun zo nawn lo. Thuktaka na khempeuh pen mu zo nawn lo. I mit mang ta. I mit tua tengin ah hong mangsak, kha mit hong tawsak in ah i om tak ciang, Missa biakpiakna pen i kihel dan hong kibangsak lo hi. Missa biakpiakna i bawl dan hong kibangsak lo hi. Tua hi manin tuni-in ah i Missa biakpiakna i kithawi dan tuni-in ah kisittel dih ni. Nipi ni sial kikhopna ah zan nitak pekin kei kikoici thawi ka hiam? Tuni zan ka thawh phetin tuni Nipi ni Missa biakpiakna dingin bang kithawina sem ka hiam, bawl ka hiam? A nihna, Missa biakpiakna a kipat a kipan tua dong kei bangci? Missa kipat a kipan tua lesi a ci ni dong kei bangci? Bangci cih tak ciangin a khuadak lehang hih kawma leisek le kei kibang lel maw? Mataw, tua banga Pasian kammal ka zak laitakin hih leisekte in Pasian kammal za thei lo hi. Bang hiam cih leh amau bil nei lo, amau khuak nei lo, amau lungtang nei lo. Hangin a kei pen khuak nei napi in, bil nei napi in, lungtang nei napi in, a nei lo banga ka om leh hih leisekte le kei bangci? A kibang ka hi. A kibang ka hi. I lungtang kibang lo, i lungsim kibang lo cih tua mun ahi. Topa Jesu in nungzuipi nihte maizum mahmah, lau mahmah, dipkua mahmah, lungkia in lungneu mahmah om tegel pen a bang laihsak, a lungsim uh laihsak hi. Amau i kim le paam a ci ni teng Topa Jesu in bangci? Laihsak lo hi. A lungsim uh laihsak hi. A lungsim uh kilaih tak ciangin ah bangci? Topa Jesu ahih lam thei pan, Topa Jesu tawh a tonkhop lam uh thei pan, Topa Jesu tawh tukhawm a Missa biakpiakna a bawl lam uh tel pan, Siangtho Pumpi Topa Jesu si le sa a nek lam uh thei pan hi. Tuni Lai Siangtho i khiatna. Tua manin tuni-in ah Pasian i up nang, Pasian i muan nang, Pasian i biak theih nangin Topa Jesu in ah a puatham na muh theih a pawian teng Topa Jesu in ah laih sawm lo hi. Na lungsim hong laih nuam hi. Na ngaihsutna hong sukha nuam hi. Topa Jesu in ah i lungsim, i lungtang hong laihsak nuam ahi. Tua ahih manin ah ka pianthak nop leh ka pianthak nadingin tuni-in ah ei lam pan i lungsim kongkha khong a Topa Jesu i sap ding, i lungsim kongkha khong a amah i lutsak ding, i lungsim kongkha khong a Topa aw hong pai in ci-in amah i sap ding na hi zaw hi. Tua hileh Missa biakpiakna kithawi bek tham loin nuamsa biakpiakna sungah thupha namkim sangin kipaktakin ah hong pai ding nipi kal khat sung pen ze-etna la do zo ding, leitung haksatna la kantan zo ding, upna kituak a la nungta zo ding, i kim i paamte tungah zong alsi thuzui hoih i hihna pen teci a pang Topa Jesu nungzuipite suak ding. Tua manin tuni-in ah Topa aw, ka lungsim sungah hong lut in, ka lungtang sungah nang hong teng in, nang kong deih hi, nang kong sam hi. Nungzuipite lungsim kikhelsakin, a lungkia nungzuipite, a lungneu nungzuipite a lungsim uh kikhelsak a, nang mahmah in tha na piak mah bangin a lungneu a lungkia thei kei zong tha hong guan in, ka lungsim hong lawng in, ka ngaihsutnate hong siangthosak in, muhna a thakte hong pia in, ka nuntakna hong zun in ah hong puah in ci-in ah hih biakpiakna sungah ki-ap khawm ni.